Say indlala, underline. Did you underline? Mabekho nabantu abhala ibhala indlala. Kwaba konon? Indlala. Qhubeka. Wehla uAbraham waya eYiphutha. Bhala phansi. Wehla uAbraham. Wathini? Underline number 1, indlala. Number 2, wehla. Okay? Ukuze aphambukele khona. Ngokuba indlala ibinzima elizweni. Intoni emenza ehle? Indlala. What responder to? Indlala. Did you underline? Qhubeka. Kwathi kusondela ukuba angene eYiphutha. Ewe. Wathi kuSarai umkakhe. Mamela wathini kuSarai ubani? Uyabona ke ndiyazi ukuba ungumfazi omhle imbonakalo. Ndiyayazi uba umfazi onjani? Underline beautiful wife. Uyabona ke ungumfazi onjani? We underline it. Omhle. Yes. Kothi ke akukubona amaYiphutha athi. Yes. Ngumkakhe lo. Andibulala. Athini? So when they see your beauty, they will kill me. In other words, this woman was too beautiful. Qhubeka. Akuyeke wena udle ubomi. Uze uthi ungudade wethu wena. Uze uthini? Uze uthini? Underline, lied. Yayithini lie? Yathi makathi ungudade wethu wakhe, not umfazi wakhe. Underline. Did you underline that? Yes, Gabriel, did you underline? All right. Yesini kanye ehlanu. Je underline ani? Ukhona obhala yapha? Hey. Makuthiwa umpostile uyeza nibo phathi ibhele. Nje number 1, indlala. 2, wehla. 3, famine. Oh no, one of famine 1, wehla 2, wehliswa indlala. Wayemhle. Beautiful wife. Oh, he lied. He lied. 5. Yes. Ukuze kulunge kum ngenxa yakho. Kuze kuthini? Yeah. Umphefumulo wami udle ubomi ngenxa enawe. Okay. Kwathi akufika uAbraham eYiphutha, ambona amaYiphutha umfazi ukuba uyinzwakazi. Bamnotice nyani ba yintoni? You didn't noticed. Qhubeka. Bambona abathetheli bakaFaro bamdumisa kuFaro. Umfazi wasiwa endlini kaFaro. Yo. Imagine athi ayobizela kwikumkani and notice way nation. She was not just beautiful, she was too beautiful. Okay, ngicela undifundele u25 verse 18 yedwa. Okanye. Okay, ngifundele u11 okanye 25:18 uthini 25:18 quickly 25:18. Bema bethabathela eHavila besa eShure phambi kweYiphutha. 25 lo. 25:18. Okay. Miyeke funda u11:30 yedwa. I hope us underline lezas. Yeah. uSarai ebengazali engenamntwana. uSarai betheni? Etheni? Underline. Yeke. Uzaya kuGenesis chapter 25. But ngicela ulisene. Apha sithetha ngabani? Kubani ukuthethwa ngayo? uAbraham endlu yakhe, uSarah uthetha ngomfazi ngabani? kaAbraham. Ne? Kuthiwa 1 uAbraham nomfazi wakhe wayengazali uSarah. Number 1 uAbraham wafikelwa yifemine. Yamenza ifemine wathini? Wehla. Ekwehleni kwakhe wafika wathi umfazi wami unjani? Umhle. Ngenxa yakhe ngizawuthini? Ngizawubulawa. For uba ningabulawa mandixoke ndithi ungusister wami. Yandiva ne? Nyani waxoka. Nyani mayifikayo bamnotice uba utheni? Umhle. 2, what we notice about uSarah was barren. Likhona? Masiyeke ke sistory kabanisi
kaAbraham. Asimyeke sidlule kuAbraham. Masiye kuIsaac. Genesis chapter 25. Ngicela ufunde ku20 qala ku20 okay qala 26 verse 1 qala. Qala 26 verse 1. Sabuya la 25. Emveni koko kwaphuma umninawa walo. Isandla sakhe sibambe isithende sika Esau. Kuba lo 20 balo 26 verse 1. Yes. Kwabakho indlala ezweni ngaphandle kweyokuqala indlala. Hayibo. Ikonto family. Yes. Ndiyabuza ikonto family. Yes. Kwaba khona ntoni? Underline. Kuba lo sitanga Dispensation Isaac. uphi Abraham wachaba kuba lo nyana. Remember uqala ku Abraham kuye kubani Isaac kuye kubani ku Jacob kuye kubani ku 12 tribes. Ngiyadivane? Now isukile into ngoku Abraham ulityalwe ngayo. File. Wayengekho Isaac futhi ngexesha kusenzakaleyo. Akekho Isaac. Akakazali. Usebarren umfazi. Ivake ngoku uzalwa abane ngoku. uIsaac wazalwa kwelo xesha azelwe ngalo. Kwakho ixesha lakhe lokuphila. Now uyaphila ke ngoIsaac. Kwenzeka ntoni? Indlala kaloku. Kwabakho indlala eyayifikele abantu uyise. Some say system. Awuyayiqualifya ngokucace Systems of foundations. It means what affected his father is affecting him. Kwaba khona ntoni? Indlala. Masibani indlala iya. Eyayikho ngemihla kaAbraham. Ithi yasixelela iBhayibhile the same ndlala yayikhona ngemihla kaAbraham. In other words, the same ndlala eyayiphezu koAbraham yafika kuIsaac. Abasindiswa abana Thixo abakhonza iThixo, but they can't escape the system. The worst part of that, Abraham is credited to be a friend of God. He's a friend of God. According to Romans 4. Qhubeka. Waya uIsaka kuAbimeleki ukumkani wamaFilisti eGerare. Waya wathini uAbraham yena? Wehla. Naye lona wathini? Wehla. Uzayiva futhi yena wathi wakhuzwa nguThixo. Uzaba khona wathi mayihla wathi uThixo don't go down. Gera. Remain in Gera. Remain. In Gera. Ithini qhubeka? uYehova wabonakala kuye wathi musa ukuhla wayisenza ntoni naye? Wehla. Ukhona imfundisi akayazi that as he is acting based on a pattern. He was not even there zangabaliselwe, but automatically system yakhe is reacting the same way his father reacted. Ngokwesizini ethile. Ngokwesizini ethile. But uthe yena mayisehlayo kwanqanda uThixo. Lokawuninqanda uThixo na. Qhubeka. Iya. ima ezweni endiya kukuxelela lona. Ima ezweni ndiyakuxelela lona. Qhubeka. Phambukela kwelizwe ndoba nawe Phambukela kwelinye ilizwe. But isangakwazi uyinqanda ukuphambuka. Wawusoni nani ni lowo? Hey, Qhubeka. kuba ndiya kuwanika wena nembewu yakho onke lamazwe. Yes. Ndisimise isifungo endasifungayo kuAbraham uyihlo. Yes. Qhubeka. Ndiyandise imbewu yakho njengeenkwekwezi zezulu. Yes. Ndiyinike imbewu yakho onke lamazwe. Zisikelelwe ngembewu yakho zonke iintlanga zehlabathi. Yeah. Ngenxa enokuba uAbraham waliphulaphulayo izwi lam, wasigcina isigcina sam nemithetho yam, nemimiselo yam, nemiyalelo yam,
wahlala uIsake eGerare. Yeah. Abuza amadoda alo ndawo ngomkakhe. Hayi. Hayi bethunani. Athini? Thethani nam. Athini? Does it sound familiar? Qhubeka. Wathi ngudade wethu. Hayi. Hayi. Uthini? Kutshele ukuthi ngudade wethu, qhubeka. Kuba ebesoyika ukuthi ngumkam. Hleze ambulale amadoda ale ndawo kaRebecca. Ngenxa kaRebecca otheni? Ngenxa benjani uRebecca? La family ayithatha abantu abahle. Kula family igazi lapha thatha abantu abahle. Oh. Ikhona lethatha abantu abahle. Enabakho bahle nje, their beauty is out of this world. Yes. Noticeable. Yeah. Yile yasebukumkanini, ikumkani mayivela ziyamthanda. Yo. 2 kuyaxoxwa kwakule Abraham. Kuthiwa ayisongu nkosikazi, ngusister. Wayikhona? Wayifundiswa lento? Basiya kumzukulwana. Some say systems. Savuya kobi ke ngokumzukulwana. Asive. Akaxoki yena. Umzukulwana uyako. Akaxoki unephia. Qhubeka. Qhubeka. Wathi akubona ukuba ulibele umzuzu khona wondela uAbimeleki ukumkani wamaFilisti ngefestile wakhangela nanko uIsake edlala noRebecca umkakhe. All right. Yekele. Nasilibazisa. 25 verse 21. Ubani umzukulwana lo? Strike. Okay, okay. You yayi 25 verse 21. Elia. Adibhala. Ngizawungena kuya ngomso. 25. uJacob Wathandaza uIsake kuYehova. Wathini? Thandani nami wathini? Ubani? Isake ubani? Yinona emthandazisayo. Mayela nomkakhe ngokuba ebengazali. Does it sound familiar? Does it sound familiar? Isara wayitheni? Unkosikazi kalanu ka Isaac wayitheni? In other words, in this family, they love beautiful wives, barren wives. uzumiye kuJacob ngizawungena kuya ngomso. Engazalelwa nguRachel. Uzumiye ke yena ngamngeni. Ngoba nabathi yakuva mpostile. Ayimoshi semoni yami ngomso. Jongani ke isystem. Selifumene yabo. Isystem ke ngoku ayi ngenxa ixesha iqwema lifunda abasufunda iverses beninzi because ixesha liyajiya. Bamba yasuka lonto ayaphela kuye yaya kunyana olandelayo kubani uJacob sangaxoxa Hayi kaloku yena theyekele kumleyo. Ungabeka izandla Sangathi? ngomso. xoxa Ebile ngokwena. bambani uJacob waphinde wathini wafuna umfazi wabona umfazi uRachel onjani wayibafumana abantwana Bafumana abamlona ekhaphothi kaloku. wayifumana kuLeah engazali uRachel nakhona uLeah wayengazumthatha wathathwa oyena wayemfuna wamsebenzela for how many years Kuba le late ngomso kaloku. bambani systems ngoba abazayibona system ngicela ubambe ngicela ukunike irevelation ke ngoku sizothandaza uAbraham ngokwewili kaThixo unyana
of the promise uphuma kumfazi wakhe. Andithi niyayazi Abraham wathethwa nguThixo le ubuzafumana unyana wantoni wepromise. Abraham after years because yadelaya into kaThixo. Yathini? Delay does not mean denial. Even though the vision may tarry, but it shall surely come to pass. Yadelaya into kaThixo. Waba under pressure. Umfazi wathi Abraham, maybe uThixo esisithembiso uzawusenza hayi ngami. Ngena apha kumkhonzi. Wangena phi? Kumkhonzazana wakhe ongubani? OnguHagari. uHagari wamitha. Wathini? Itimeza, wait for it. It's coming. Wathini? Wamitha. Ekumitheni kwakhe wazala no? Wazala unyana. Elugama lakhe ungani? uIshmael. uIshmael uyintoni kuAbraham? He first born, but not the son of the promise, but he is the first born. Oh, ngoba nabayivile ngicela uyibambe because buyimisishini azoyifumana. uIshmael is the first born, but what uThixo no ayisonguye lo. You made a mistake. Oyena umntana uzawuphuma phi? kuSara umfazi wakho. So wathi ke ngoku uIshmael akazukwazi ba indlalifa, even though he is a firstborn, but he does not qualify to be indlalifa. Naye he will be great. Wathi uThixo futhi uzayintoni? And naye uzaba ne-12 tribes, but he is not an heir. I-heir izaba ngunyana ozawuphuma phi? Umfazini wakho. After years wazalwa unyana ophuma phi emfazini. Kubani igama lakhe? uIsaac. uIsaac uyintoni? The second born, but indlalifa. Ngilibambe. uIsaac intoni? Kabani? Ngoba uyi-first born kuSara, uyi-second born kubani? uAbraham. Remember izinto ziyama ngotata. Ibambe. So we second born uIsaac, but indlalifa. Look at the pattern. Now Abraham, by that mistake, waroba i-firstborns to be heirs. Isaac uyazala. Isaac is an heir. Wazala onyana bangapi? Firstborn Esau, secondborn uJacob. Iqale esibelekweni umithu uRebecca wakho imfazwe esibelekweni. uRebecca kayi-understanda. He went and inquired of the Lord. Thixo yintoni eyenzeke esibelekweni sakho? Ndiyimithi i-twins. uThixo wa-interpreta zangayidali. Wathi kuwe kukho izizwe ezimbili. Kukho esikhulu nesincinci, but esikhulu siyaba sincinci, esincinci siyaba sikhulu. Who created the pattern? The second born was to be an heir. The firstborn was to be less. But ngokwe system of that time, wayengayazi yena, wayazi ba i-firstborn yiyo ezawufumana ntoni? Indlalifa. Ekukhuleni kwabo ithi iBhayibhile uIsaac uJacob wayengumpheki. Lo, he was a hunter. One day yabuya ilambile langa. Ekubuyeni ilambile yafika iphekile le. Yathi ndenzele ukutya. Zangafundisa uJacob.
sangaxelela uJacob but lento isemnombeni. There is a system that he is not aware. Kukho into engaphakathi kuye efuna uba yindlalifa akayifundiswanga. System, spiritual system. Wathi bintoni leyo emfana ndifuna isuphu, wathi ndinike. Ithi lena yathi ithathe kanti akayazi uba there is an exchange and there is a system that supported this desire. Wanikela ngayo, yamke yangayazi imkile ecinga uyadlala kanti imke manyani. Mayisebe badala uyihlo wabiza unyana ngokwe culture le tradition funeka ndimsikelele. Mayizambiza uba makamsikelele kanti umama umamele uyayazi into yayithethiwe. What it is that time. Somebody say system. Mafuneka usikelele lo mncinci kwangena mafuneka usikelele omdala kwangena omncinci wasenza omdala wazofika lo insikelelo seyithathiwe. Akayithathanga namhlanje, uyayithatha ngemini yesuphu namhlanje i-fulfillment engeke itshintshe le. What happened? The pattern was repeated in the second generation. The older became lesser, the lesser became older. Come on, I hear you. Somebody say system, system, system. Kukhona systems ongazazi, these are foundational. Kuthiwa kwelikhaya kho umuntu ufundayo, kuthiwa kwelikhaya kho umuntu uphumelelayo, kuthiwa kwelikhaya kho umuntu utshatayo, kuthiwa kwelikhaya kuyadivorcwa. System. Kodwa namhlanje you are breaking that system. We are breaking that system. I say we are breaking that system. Mbostile, uLevi, no Simon, base benzi revenge out of anger. Ngenxa ka-sister wabo owayirechiwe. Ngoba abanaziyo lolisi. She was raped. I forget the name of the girl. But wow, why would time? Hallelujah. Ithi wa organize. Ma aba bamrepa bafuna unyuka nantoni nengalo. Ezikanje sicaphukile. Za organize athi bani ufuna uchaza usister wethu. Anikwazi uchathisa kwinhlanga ezigolukiyo. Manoluke kanti zenze iplan esathem. Ukuba ngexesha besonzakele besophisa bazaba attacker out of their anger. Bababulala. Ithi Bible ufika ixesha ba ulanduka asikele lonyana. uJacob, he cursed them. He said, curse be your anger. Bamba uMoses uzalwa kulomno. Uzalwa nguLevi owakheshwa ngenxa